Phaidi, chwng leader tabuk soi soi bubagrani tolao chwng thanglainai. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tei tabuk buini tolao tongna nangliya. Chini bubagra bo sak sak sao, dan khai ani bwsarokni bagwi ani rajbari phano ang borokno khainai hinwi. Aboni bagwi ani takhuk chwng leader bai sinai, chwng nai sinai, borokno chwng khulai sinai. Hamsa dilo, abono khulai sinai. Aboni bagwi o sinai, o sinai. Borokno nainai se, borok satok. Yapha khuruk di jotono. Borok khasina. Tipra Motha! Tipra Motha! Tipra Motha! Bubagra! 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 Hambai. Chwng kwbangma chirikhogwi phailaikha. Chwng komorna naikha. Chini hao chwng o hani bwsa hai khe tongwi manliya. Chini hano bui segwi nakha. Obo hai hwnwi chwng salaio, kebo kebo sao 17 years chwng uklogo kwlai thangkha hwnwi. O kok wngkha kubui. Aboni bagwi phaidi ang norokno koboknai. Chwng puila ang hwnai Maharajani yapri. Ang hwnai Maharajani yapri. Norok jotono hwndi Tipra hano chwngsa rwnai. Ek number ang hwnai Maharajani yapri, norok hwndi Tripura hano chwngsa rwnai. Number two hwnkha hwnkhe Maharajani uansukma, norok jotono hwndi joto Tiprasano mwthangnai. Motamoti mukhosto wngkha ble na? Maharajani yapri. Tamo abo tam mai da khuibai khe norok. Please kisa jotono basa baila. Basawi chwng chirikhoklainai. Maharajani yapri. Tipra hano chwngsa rwnai. Maharajani yapri. Tipra hano chwngsa rwnai. Maharajani yapri. Tipra hano chwngsa rwnai. Maharajani uansukma. Tiprasarokno mwthangnai. Maharajani uansukma. Tiprasarokno mwthangnai. Maharajani uansukma. Tiprasarokno mwthangnai. Maharajani uansukma. Tiprasarokno mwthangnai. Hambai jotono. Please, aswk bai sidi. Takhukrok, raja rajnoitik khlainani bagwi dorkar da nang? Ha? Raja rajnoitik khlainani bagwi dorkar nangya. Raja da kotor, montri da kotor. Hwnkhe bo tamni bagwi montri wngnani bagwi da bora tabuk chwngno thansa wngdi hinwi sana. Ihi. Khoroksa raja chini, bo wngkha 186 number kwlaio, 186 number raja kwlaio. Bo rajniti khlainani nangya. Tamni hinmale rajani theke montri wngkha hwnkhe abo tamnai boni demotion se kwlaio, tola nongkhorma se kwlaio. Phiyaba bo boni o projarokni problem no naisigwi bo tongwi manliya. Aboni bagwi bo sao tabuk norok thansa wng sidi. Maharaja sao thansa wng sidi, norok thansa wngkha hwnkhe norok je 70 bosor tola kwlaikha hwnwi samani abono ang norokno kiphilwi rwnai. Abo wngkha Maharajani kok. Norok jodi se a tola kwlaimani theke saka kasanani muchungkha hwnkhe norok jotono thansa wngma sidi. Aboni bagwi a tola kwlaimani theke chwng saka kasanani bagwi chwng tabuk thansa wngnani nango. A thansa chwng miyao chwng wngkha. Kisa tongkho. Kisa tongkho, abo sabo tongkho. Tamani puisa sanai rok. Nokol note no sanai rok hai se. Nokol note sanai, tamani puisa sanai bada tai kono kwrwi kha. Tamani puisa buda buji bai jotono baksa bujiya na. A puisa tabuk kubo kwrwi kha. Abo agini puisa. Nokol note hwnkhe to jotono sai mano. Nokol note hwnkha hwnkhe kaisa kusu jaga o, siniya jaga o hwnkha abono choli rwi mano. Thik obo hai chini bisingo a nokol note bai tamani puisa sanai bade tai kebo kwrwi khe chwng jotono thansa wngkha. Aboni bagwi o thansani jeta boni significant wngkha 70 bosor je chwng tola kwlaimani, aroni theke chwng tabuk mukti manwi mano. Aboni bagwi takhukrok, norok sinina nangnai, sabo tamani puisa san, ani se swkang kwbangma sai thanairok sai thangkha. Bishes khai chini ani senior Da Ranjit bo sai thangkha. Hoito norok kisa ter mankha na ba norok uansugwi naikha na a tamani puisa sanairok. A nokol note sanairok. Nokol note tamni bagwi san? 1000 taka no 2000 swnamnani bagwi. A 1000 no 2000 swnamnani nokol note dalogwi. Oborok bade tai jotono thansa wngbaikha. Aboni bagwino tabuk chwng sinina nangnai. Naidi, a nokol note sanairok chini o area ni kok nang sanai. Chorilam Bidhan Sabha Kendro. Chelikhola agi Chorilam Bidhan Sabha Kendro tongmani. Rwi rohorkha bono omorok bibakno. O Chelikholani bororok bibakno. Aborok bibakno tamnai IPFT wngya khe ba INPT wngya hwnkha khe sabo chwngno vote riya dolok hwnwi. Chelikholani borok tongkhe sai manai, a jaga CPM kwrwi da. A jaga CPM tongo. Hwnkhe a jaga o CPM rok vote maya confuse wngna se kwrwi. Yang hwnkhe bo ri rohorkha, chwng vote mana nangana. Brojopurni simi yang Lalchumura thangmani yang bwkhak Bishalgarh khaksa. Aborok hwnkhe jotono tamo CPM mangpho. Tabuk goni naila. Brojopurni ayang naro Bishalgarh khaksa o CPM ma bwswk tong. Ang koinani muchungo. Ani bondo chini Keshav Babuno, ex MLA. Hoito te khoroksa chini Chorilamni MLA bo tini kwrwikha, Romendra Narayan Debbarma. Ang koinani muchungo, tabuk khwnai tongnai ani takhuk, jara CPM khlainai rokno uansugwi naidi. Chelikhola o CPM mang, aro ki IPFT mang da, aro ki INPT mang da. Tamni bagwi abo CPM ni adorsho phunugwi norok i hwnwi norok a Chelikholano Bishalgarh rohorkha. Takhurok, abo thik dangkha. Chelikholani borok o jaga tongo. Swngwi naimano norok. Tabuk uansugwi naidi. Je Brojopurni simi ayang Bishalgarh bo thangwi tongmani, aro CPM khorokbwswk tong? Norok tamo khe bandi jakha, uansuk di. A je agi khuri hai khe bwkhanai rajaknaini je sichorok, norok uansuknani jora phaikha tabuk. Aboni bagwi norok bo Maharajani thansano, norok bo uansugwi norok bo phaina nangnai. Ang koinani muchungo, ei, khurio bokhorok rwi bwkhanai rajaknairokni sichorokno, takhukrok, norok chwng kisudin swkango paper o mankha viral wngmani. Central University, Tripura University ni Pol Science ni second semester o 500 bosor swkang oro wanjwi raja. Aboni pore se tamo twiphang hwnwi sawi boni netritwe phaiwi oro shelter nawi raja chongjagwi raja chalogo. Takhukrok, Norokni amalo, Manik Sarkarni amalo, jara neta MLA tongnai rok, norok uansugwi naila. Aro duti kangnai, duti kanai mangnai aro basa rwjak. Norok itihas ba norok dophano twi uansukya naikha kisa. Last porjonto wngkha khe a duti kannai rokni se ar rajbari wngnai. Aboni bagwi tabuk jeta chini raja, bo jeta Greater Tipraland mankha, sankha, abo wngkha meaningful. Chini itihas tamno twiwi chwng 184 jona rajani bongso, 184 jona raja achai thangkha chini Ujjayanta Prasad no twiwi. Aboni bagwi chwng tabuk unnoyon wngna thangkha hwnkha khe ang sanani muchungo. আমি অনুরোধ করতে চাই মাননীয় বিপ্লব দেব মহোদয়কে এই সভা থেকে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব মহাশয়, আপনি 3 বছরে, 5 বছরে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা কোনো সময় সম্ভব না। আপনি ভালো করে এক সপ্তাহ চিন্তা করুন। যদি আপনি সত্যি সত্যি ত্রিপুরাতে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে চাই, তাহলে দুই ত্রিপুরা না করলে কোনো সময় ত্রিপুরাকে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করা যাবে না। Actually, raja naio, chwngno thansa wngdi. Thansa wngkha khe 70 bosoro je chwng kwlwkmani, abono bo kiphilwi rwnai, raja bosongno sanwi rwnai. Obo wngkha rajani naimani, aboni bagwi takhukrok, abono chwng manani khe ekmatro, chini ekmatro right, voting ni bisingtwi khlai, vote rwmani bisingtwi khlaiwi. Aboni bagwi chwng tabuk jora tamoni bagwi vote rwi tong? Tamoni bagwi vote rwi tong? Ang khoroksa o swkango, tamnai, khoroksa voter no swngkha. Bo ano aro master khlai tongo. Nwng koi bosor vote rwkha? 5 bosor hwnwi sao. 5 bosoro nwng tamo uansugwi rwkha? Uansukjakya hwnwi sao. Last o hwnkha ang chakri manani bagwi rwkha hwnwi sao. Aboni bagwi chwng bo haino, obo hai kheno. Aboni bagwi tabuk CPM rok, a tupi thuklubjak rok tamo? Regani samung ma tangya, hai ma tangya, hai ma tangya hwnwi sao. Chwng ki bwskangni jeta ADC vote phaimani jaga, regani bagwi de chwng vote rwnai? Takhurok sabaila regani bagwi de vote rwnai? Rega bai da jotesto chwng? Rega bai chwng jotesto ya. Chini nango thangwi tongnani, o hani bwsa hai khe tongnani, a odhikar, a right chini nango. Aboni bagwi jodi se a right nangwi tong hwnkha khe, norok jotono thansa wngbai sidi. Chwng jotono thansa wng sinai. Takhurok, chini biswas tongo, rajani bisingtwi khlaiwi chwng mannai. Raja tatal khlainani bagwi phaiya, boni mungsa obab kwrwi. Chwng bwskango nubo nukha je 19 bosor romwi chini sojati, chini dopha, Riyang rok, Dumburo banthe phuru twi torwi borok thangte thangte thangwi Mizoramni Mamit jelo thangwi sogwi kha. A jagani soronarthi wngwi borok kiphilwi phaikha. 19 bosor a ha dophano hamjaknairok borokno soronarthi upadi rimang lairi rohorkha. Kintu rajani jeta naimung bai raja samani bisingtwi khlaiwi borokno oro permanent settle khainani bagwi India government tai Tripura government ma gosika. Obo wngkha rajani obodan, obo wngkha rajani achievement. Aboni bagwi chwng jodi se thansa khe thang hwnkhe, saichung ani se bokta chini takhuk Biswajit De Saujan sai thangkha. Chini montri khoroknwino sogoknani bagwi dula dula. Khomota da tong? Khomota tong kha khe montri khoroknwino sogogwi nai de. Bwskangni Bidhan Sabha o BJP ni o jaga o bahai tonglak, jodi se o khoroknwi montri no sogok kha khe. O khoroknwi montri, aat jona MLA, IPFT ni jaratwi o hao sorkar gothon khlaio BJP. Tabuk borok majority hinwi khoroknwino sokoknani khomota tong hwnkhe naithwng. Chwng thansa wngkha. Chini o thansa tabuk Delhi porjonto ma kapiwi chini thansano naisigwi borok chini montri khoroknwino sokoknani boni khomota tonglak khaisi. Obo wngkha bastob. Aboni bagwi tini ang norokno koinai phaidi. Chwng tini o obo haino chwng norok jotono uansuk sidi, chwng regani bagwi ya, chakrini bagwi ya. Loan ni bagwi ya, chini thangwi tongnani odhikar ni bagwi chwng Maharaja ni thansa o chwng yapri selainai, norok simi ya, para thangwi bo saidi, bwskangni 24 tarik February, Khumulwngo kotor khlai kaisa panda wngnai, abo initiative nawi organize khlai tongo IPFT, kintu hai phano abo IPFT ni jonosabha ya, abo wngkha Tiprasani jonosabha, abo wngkha Tiprasani unity, aboni bagwi norok adino jotono Khumulwngo phaiwi, Khumulwng supungwi, Khumulwng hai khe phunugwi, Khum bubar hai khe phunugwi, chini unity no adino no sei Pradhan Mantri, sei Swarashtra Mantri, borok ma uansuknai jat, ebong chini jeto, je 70 bosor kwlwkjakno borok ma uansuknai jat khe chwng adino phunuknai. Aboni bagwi norok jotoni thani ang kobogo, tini o norok jotono adino himdi, chwng thanglainai, tai ang koboknai, chini tabuk romsiri misunderstanding mano, miyao kisa ogoton wngkha, hai phano abo misunderstanding se, abo chwng kuno bepar ya, chwng abo joto salaimani bisingtwi, chwng thansa wngkha chini Ramon babu tongo, ba chini je tamnai chini Tipra Mothani wngwi, chwng abono tamnai ang jotoni wngwi ang abono nakar sano je a chini misunderstanding abono chwng poklaiwi ebong abono kaisa jaga phaiwi chini thansano chwng permanent narwgwi chini ha chini dophano Maharajni bisingtwi khlaiwi chwng yok sama nalainai tai chini Tripura hano chwng sarwnai.